Nes i benderfynu dod i astudio ym Mhrifysgol Bangor am mod i yn newid cyfeiriad neu newid gyrfa chydig yn hwyrach yn y mywyd. Felly erbyn hyn efo cyfrifoldeba teulu, plant bach, felly oedd yn bwysig mod i'n gallu mynd i rwle sy'n agos at adra yma yn Sir Fôn. A hefyd bod rhan fwyaf o'r cwrs yn cael ei gynnig wyneb yn wyneb. Oedd hwnna'n bwysig iawn i mi ar ôl y blynyddoedd da ni wedi gael, o'n i wir ddim isio astudio cwrs gyfan gwbl ar-lein. Felly oedd hynny'n apelio yn ogystal â'r ffaith bod y cwrs hefyd drwy gyfrwng y Gymraeg. Felly'r holl ffactora yna yn golygu na Prifysgol Bangor oedd y lle i mi astudio. Dwi wedi dewis gwneud MA mewn gwaith cymdeithasol ar ôl dilyn gyrfa mewn cyfieithu am flynyddoedd. Ond yn y blynyddoedd dwytha yma, dwi wedi bod yn gwirfoddoli dipyn efo ffoaduriaid a gweithio yn yr ysbyty hefyd, a sylweddoli na yn y maes gofal ma' nghalon ni. Ond o'n i'm yn siŵr iawn sut i fynd o'i chwmpas i newid gyrfa a be yn union i wneud, felly ar ôl dipyn o waith ymchwil, ddes i ar draws y cwrs yma a mae hwn wedyn yn mynd i'n galluogi ar ôl 2 flynedd o astudio yr MA fyddai'n gymwys wedyn i weithio fel gweithiwr cymdeithasol. Mae'n bwysig iawn i mi mod i'n gallu gwneud y cwrs yma drwy gyfrwng y Gymraeg. Mae'r Gymraeg wedi bod yn bwysig yn yngyrfa fi hyd yma a wrth gwrs yn y gymuned yma, yn Ynys Môn ac yn Ngwynedd dros y bont hefyd, mae gallu darparu gwasanaeth gwaith cymdeithasol drwy gyfrwng y Gymraeg yn holl bwysig. Felly mae gallu paratoi a cael yn hyfforddi hefyd drwy gyfrwng y Gymraeg yn atgyfnerthu hynny ac yn neud o'i gyd fwy gwerth chweil. Felly dwi'n teimlo'n hyn yn lwcus iawn mod i'n gallu astudio hwn yn fy mamiaith mor agos at adra.